Díobh, inniu táiméid déanamh lamhchleasaíocht, juggling, agus tá Teddy chun Carolyn. Foclóir, Teddy. Ító. Baimid a gúsáid úla. Teddy, tusaí hálan sin. Foclóir? Foclóir. Cá úl an lámh seo go dtí an lámh seo, mar seo. An sin cá an dara úl faoi, mar seo. Agus ceacht galóir. An sin cá an tríú úl faoi arís, mar seo. Agus sin é. Is féidir cleasanna dhéanamh, mar seo. Suas agus nuas. Trasna. 8. Agus, van classes fearlumm, Teddy, go bhfuil tú ré? A hain, a dó, a trí, hop! Ho, mahu, Teddy, agus a rís, hop! Ha ha! Agus an ceann déanach, hop! Teddy! Ná bí ag ihe na húla. Déanamh muid a rís, le a ráistí. Would you right, Teddy? Hop, hop, hop. Teddy? Teddy. Teddy? Kaharashi den uair seo. Hup! Wahoo, Teddy! Hup! Hup! Teddy! Well, níl tú a fáil an ceann seo. Onion! Teddy! Slánigí!